bara lai, Pai. Ha, anu. Limo macam padusi di ranah Minang ko. Ha, apo tu, Telepo? Partamo, padusi barau-barau, suko bagunjiang, indak tahu urang nan ka tasingguang. Ah, nan kalau nan kadua, padusi apa pula tu? Buruang layang-layang. Alun tantu matoari ka tabik, inyo bagageh kalua dari sarang. Hobi kalua rumah. Salapeh pulang sikola, lansuang pai malala. Oh, itu. Pai malagak tiok sabanta, caliak iko suko nan itu, tanyo harago ciek-ciek, tapi indak ado nan di ati. Kok ado acara hiburan, inyo tibo dahulu. Kalau tipe padusi nan katigo ko, Lepo? Ah, padusi lawa-lawa. Muluik manih babuek-buek, ujuangnyo mancari paratian, supayo tadayo urang ka awak. Ha, supayo dapek mangaruak isi sakunyo. Ah, padusi yang kaampek, apolah bunyinyo tu? Buruang anai-anai, sipaiknyo gilo bagadang hati sajo. Kalau ado laki-laki marayu, ah, inyo pai malagak. Oh, iyo. Gilo bagadang hati sajo. Alun dirayu laki-laki, inyo lah galak. Hati gadang dipaturuikkan. Indak tahu inyo nan ka taniayo. Alun balaki, alah buntiang pulo. Samo jo Hadin. Hadin tu apa? Apa tu Hadin tu? Hadin tu artinyo hamil di luar nikah. Oh. Itu samo jo uya-uya mintak panjaik namo tu. Ah, kalau nan padusi nan kalimo ko apa, Lepo? Nan kalimo padusi ramo-ramo. Ha. Apolah padusi ramo-ramo? Ikolah lambang anak gadih Minangkabau. Oh, iyo. Awak elok bulu baminyak, sayok babungo timbal baliak, jinak baraso ka dicakau. Urang mancaliak galigaman. Inggoknyo saikua-ikua, tabangnyo bakawan-kawan. Bakatiko mangkonyo kalua, basamo barunyo nampak. Sipaik anak gadih sarupo iko nan dicari, sipaik ramo-ramo. Oh, iyo. Kalau anak gadih zaman kini, baa, Lepo? Kalau di zaman kini, anak gadih banyak terpengaruh budaya lua. Akienyo, ha, budaya awak tatingga. Nah, iyo. Betul tu, Lepo. Pai. Kalau anak gadih masa sekarang ni, ha, banyak yang sok gaul. Iyo, sok gaul, akienyo digaul-gauli urang, baru tahu raso. Ah, iyo. Oi upiak sok gaul, gaya kau mamuak, kanalah apak jo amak nan di rumah. Kok pagi kau sikola, cabut tiok sabanta, bahuru jo kawan kau pai malala. Emangnya jadi kiri nan paralu bamain ko di rumah tiok sabanta den bajamin. Denai ko anak gaul, usahnyo den diatur, walaupun apak jo amak den mangangun. Upiak sok gaul gaya kau mamuak, kanalah apak jo amak nan di rumah. Kok pagi kau sikola, cabut iyo sabanta, bahuru jo kawan kau pai balala. Emangnyo jadi kirinan, paralu bamain ko di rumah, tiyo sabanta den bacamin. Denai ko anak gaul, usahnyo den diatur, walaupun apak jo amak den manganggur. Ondeh Upiak, sadarlah kau, indak kau pikia, iduik kau rusak. Pitih abih, indak baguno, urang gaek, patani